Ӟукась туж ӟеч, веръяды ке ӟукасьмес, эктоды но капчигес. Пожалуйста, пожалуйста. Невыгодно. Так. Нош таиз коллективмы туж чебер нимыз, «Чупчигуръёс» нимаське. Вуизы дорамы уйпал ёросысь. Чебер инбамы, яркыт пиштэ шундылы, югытэ бусыосмес, мукетыз ӧжмесъёсмес. Тау гуртъёсамы, яратон гуртъёсамы, шоркур но сяньбин, шулдырсало гуртъёсы. Сюресысь кошса, инвис пала усьыса, озьы шунтӥлясь луэ, озьы висъян улэсэ. Тау гуртъёсамы, яратон гуртъёсамы, шоркур но сяньбин, шулдырсало гуртъёсы. Калык гажаса улэ, чебер карыны тырше, калыкын будо саръёс, чебересь сяськаос. Тау гуртъёсамы, яратон гуртъёсамы, шоркур но сяньбин, «Герен» ансамбль луэмын. Тау гуртъёсамы, яратон гуртъёсамы, шудо, уката но шудӥсьёс ӧз луэ. Нош али учке ай. Съедает. Так, мне кажется. Вай! Куда, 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 куда? О! Лыктэм куноос! Ӟечбуресь, агайёс, апайёс, кенакъёс но кырсьёс! Ӟечбуресь, пиналъёс но егитъёс! Ваньды, ваньды, кин туннэ пыриське «Жингрес гуръёс» фестивальлэн ужрадаз! Тани куинетӥзэ ини Сэп музъем вылын ортчытӥське элькунысьтымы кырӟаны-вераны яратӥсь коллективъёслы «Жингрес гуръёс» нимо фестиваль. Пумиськонмылэсь люкетсэ усьтыны кыл сётӥськом Сэп муниципал кылдытэтлэн тӧроезлы Перевозчиков Павел Александровичлы. Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Шумпотыса пумитаськом та сэп музъем выламы. Вамыштоно ке, мед кылёз пытьы, вазиськоно ке, мед кылёз куара. Тани шумпотыса мон тодӥ, татын Свердловск палась но лыктэмын бен ведь. Отын но, пе, удмурт куара кылӥське. Со туж умой, мед та удмурт куара котькуд интыын мед кылӥськоз. Ваньзэ мед асьмеос кыломы быдэс дунне вылын но та кылэз. Соин ик та «Жингрес гуръёс» озьы ик мед чузъяськозы та вообще музъем выламы. Медам быр та удмурт кылмы. Жаляса верано, по статистике лыдъяло ке, удмуртъёс, пе, ичи но ичи кылё. Мон шуысал озьы, что милям муниципал кылдытэммы, кин лыктэ татчы, ӟучъёсыз-а, мукетъёсыз-а, соос ваньмыз удмурт кылын вераськыны кутско. Соин ик мон соосын тоже данъяськисько. Мед жингыртоз тӥляд куарады. Нош асьме дорын куноын туннэ Эгра ёросысь культура ёзэтлэн кивалтӥсез Анатолий Григорьевич Чирков. Анатолий Григорьевич, пыриськом тӥледыз сцена вылэ. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, ӟечбуресь, сэп калык, куноосмы, Свердловск улосысь лыктэм куноос, лыктэм коллективъёс, тани шуомы, Глазкарысь, Ижкарысь. Гажано эшъёс, 10 арлэсь талэсь азьло культура удысын ужасьёс кутскимы ми ужаны проектъёс бордын. Соин ик туж зол ужа проект по туризму, ӟучен вераса, туризмъя Лопшо Педунь дорын, куноын шуыса, «Сибирский тракт» нимо экскурсиямы туж умой ужа, и одӥгез проект вал тӥни таӵе «Жингрес гуръёс». Малы ке шуоно, сэп гуртын вордскемез но, кулыны дасяськемез но ваньмыз кырӟа. Татын, мон шуысал, ужало, уло но ужало сыӵе калык, ужаны но быгато, кырӟаны но быгато, котьмар соос быгато. Мон туж бадӟым тау карисько сэп культура удысын ужасьёслы, малы ке шуоно, котькыӵе ужрадэз мед кутом, мон шуысал но, ӧз ке сое пӧрмытэ, ӧз ке аслам ужасьёсы, ӧз ке сое азьланьтэ, со номыр но уз пӧрмы. Соин ик та культура юртамы ужало сыӵе чидасьтэм, котьмарлы быгатӥсь адямиос, ужасьёс. Соин туннэ тӥ валаськоды на, валаськоды, шуысал, сэп гуртэ пырыку ик адӟиды, кызьы пумита сэп калык аслэсьтыз кунооссэ. И соослы мон туж бадӟым тау карисько, садикын ужасьёс пумитазы, собере школаын ужасьёс, дышетӥсьёс пумитазы. Вань гурт калыклы тау карисько, малы ке шуоно, таӵе чебер но шулдыр уз ортчы праздникмы, ӧй ке сое быгатысалзы пумитаны, ӧй ке лэсьтыны юрттысалзы сое сэп гуртын улӥсьёс. Соин ик мон возьматэ потэ на лыктэм калыкъёслы но, тодо ке, татын тани сӥё-дано, лулчеберетъя ужа Удмурт Элькунысь Татьяна Ксенофонтовна, со татын кивалтӥсез Татьяна Ксенофонтовна бордын. Сэп гуртын куинез татын сӥё-дано ужасьёс: Нина Витальевна, кудӥз кивалтэ пинал коллективъёсын но, со художественный руководитель луэ. Нина Витальевна кытын? Озьы ик вордскем дырысьтыз солэн арескыз бадӟым, туж бадӟым но туж егит со адске. Пӧясько, бадӟым ӧвӧл на. Туж озьы ик арганэн шудэ, баянэн шудэ Василий Фёдорович Кохряков. Со тоже луэ элькунысь сӥё-дано ужась. Но одӥгез милям азьмуртлэн, азьмуртэз уг ке вало, президентлэн вань сыӵе почётный грамотаез. Кудӥз одӥгез гинэ ужасьмы сое басьтӥз али, шуомы, тӥни таӵе бадӟым грамота, со почётная грамота Удмуртской Республики нимаське, со туж бадӟым, со бадӟымгес луэ заслуженный работник культуры Удмуртской Республики, но сое басьтӥз Василий Фёдорович. Тӥни сыӵе уло-кыдо адямиос уло но ужало культура удысын но, мукет удысын но, таӵе сэп калыкъёслы. Так, праздникмы шулдыр мед ортчоз, ваньмыз сӥзисько шулдыръяськыны, пальпотыны, татчы лыктыса туж трос аръёслы мед, трос мылкыдды мед кылёз. А «Жингрес гуръёсмес» кык арлы огпол ӝутскомы. Соин «Жингрес гуръёс» котькытын жингрес мед луоз. Тау. Туннэ шулдыр кырӟаны ми огинэ люкаськимы. Эше, кут ай арган. тӥландэ, кырӟаломы, эктомы. Умойзэ ке малпасько. Кин, кин, ну-ка, учком, ойдолэ, ойдолэ, давайте. Ойдо, золгиськом, золгиськом, ой, таосыз золгес. Таре таосыз золгес. Ой, кыӵе золъёс. Опа, ӧз чидалэ, усизы. Эшъялозы асьмедыз, герӟалозы жингрес гуръёс. Свердловская область сочетается сразу Урал, да, вот Урал сразу сочетается камень. Милям ведь отын изъёс, изъёс, изъёс. И вань простой изъёс но, милям тани бакчаосамы, отын изэз тросгес милям, чем музъемез. Ми со музъемысь изэз тулысэн но, сӥзьылэн но ведраен бичаса ог палаз куяськомы. Со мар ке но будэ, будэ, будэ каждый ар. Алмаез со мында уг буды, изэз будэ солэн. И со висказ ведь ещё милям дуно изъёсыз но вань. Малахит, змеевик но мукетъёсыз шуисько, да, вот. И соин ик вот со крошкаос татын пырдытса лэсьтэмын, вот картина, да, мон выбрала тазэ уже, кызьы шуоно, сӥзьыл, потому что ми тӥ дорады сӥзьыл лыктӥмы. И соин тани клубады кельтэм потэ на память милесьтым, милемыз эн вунэтэ, пожалуйста, шуыса. Татьяна, пожалуйста, дунэ чегле потэ мар ке но кияд ик. Озьыен, эшъёс, вераськемзыя валады дыр, ваньмыз асьмеды туннэ огазея кырӟан шуыса. Нош али пумиталэ Свердловскысь куноосмес, Каменской ёросысь «Зангари» ансамблез, кивалтӥсез Ольга Иванова. Ӟечбуресь, гажано эшъёс. Ми тӥледлы ӟечкыласьком милемлы ӧтемды понна. Ми лыктӥм, ми улӥськом Каменск-Уральскын, но бордаз посёлок, артэ уло ни посёлок, отысь ми лыктэмын, отын улӥськом. И Башкириысь милям Мария Егоровна, таиз Кезский районысь Мария Васильевна, Алевтина Николаевна, тодӥськоды, татысь, тӥ дорысь, а мон Балезинский районысь. И кызьы шуоно, ми кошкимы ке отчы, Свердловской областе, музъем везде одӥг кадь. Улӥськом, кырӟаськом удмурт сямен, вераськиськом тоже. И всегда песня кырӟаломы. Конечно, ми ичи ещё кырӟаськом на но. Кыӵе пӧрмоз. Тӥ шоры учкыса, тӥ вообще шулдыр петчаськоды, кырӟаськоды, но тӥ специалистъёс, а ми ӧвӧл. вералэ шуиськоды, кырӟан уж капчи шуыса. Вералэ но вералэ шуиськоды, веран уж капчи шуыса. Кырӟано ке кырӟано, вань лулэз поныса, верано ке верано, вань визез поныса. Нош али концертмес азьланьтозы Екатеринбург карысь «Ошмес» ансамбль, кивалтӥсез Ольга Шамшиярова. Пумиталэ, эшъёс! Мон ӧвӧл татысь, мон туж кыдёкысь, шутэ сее пӧлын будэмын. Мон ӧвӧл татысь, мон туж кыдёкысь, шутэм семья пӧлын будэмын. Не муми мынам, не буби мынам, не на кин но жалясе ӧвӧл. Не муми мынам, не буби мынам, не на кин но жалясе ӧвӧл. Ӵукна ӵук султӥ, азбаре потӥ, куӵы пилэсь куаразэ кылӥ. Нош со куӵы пи бӧрдыса чирдэ, кык ӝожме со вераса кисьтэ. Нош со куӵы пи бӧрдыса чирдэ, кык ӝожме со вераса кисьтэ. Мон ӟечкыласько тӥледыз таӵе фестивален, шумпотӥсько удмуртлык понна, удмуртъёс понна, тӥ понна кырӟан. Я шорам пальпотӥськод тон, я учкиськод шундытэ. Мылкыддэ озьы шат юри, озьыськод тон тодмотэ. Синъёсыд но, синъёсыд но уно точкаос кадесь. Умойгес куке лыдӟод-а мар верамзэ соослэсь? Хау! Я монэ Тодӥськоды-а? Тодӥды-а? Ма, кин меда уг тоды та коллективез? Элькунысьтымы но, ёросысьтымы но, соостэк нокыӵе ужрад но уг ортчы. Соос вал ини Эстониын, Венгриын, Финляндиын но Россилэн пӧртэм сэрегъёсаз. Озьыен, пумиталэ. Венгриысь калык кусыпъёсъя фестивальлэн лауреатаз. Вормонлы 45 ар тырмонэзлы сӥзьыса элькун фестивальлэн лауреатэз. Фольклор коллективъёслэн Пичи Пургаын ортчем нырысетӥ элькун фестивальлэн лауреатэз, Эгра ёросысь Сундур гуртысь кырӟанъя «Чардон» калык ансамбль, кивалтӥсез Россия Федерациысь но Удмурт Элькунысь лулчеберетъя удысын сӥё-дано ужась Анатолий Чирков. Золгес чабиськом. И мы с Максимом сегодня приглашаем вас в наш двор поиграть, повеселиться, дорогие гости, конечно. Допиваем и становимся в большой-большой круг, потому что мы, Максим, про тебя игру придумали. Интересно, какую? Да, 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 сейчас мы всё вам расскажем. Давайте встаём в круг. Давайте встаём в круг. Гости дорогие. Так, кружочек, давайте встаём. Ой, да. Все напились? Блин, это самое. Весело стало? Хозяюшка, вставай. Так, у нас вот самая весёлая. Гостья. Сейчас вы. И поехали! Лапшо Педуня, семеро детей, семеро парней. Они пьют, они едят, друг на друга всё глядят. Разом делают вот так. Трудиться. Трудиться. Веселиться. Веселиться. Прыгаем по одному разу. Да, и мы с Лапшо Педунем желаем вам огромного здоровья. И давайте, чтобы все невзгоды, все невзгоды улетели в этот костёр. Очищаемся и новенькие приходим ко мне. Поехали! Добра, счастья, любви вам! Прыгаем! Опа! Опа! Ай, молодцы, а! Ой, здоровенькие пришли, здоровенькие! Ой, здоровенькие пришли, да? Ещё лучше стали. Ой, да, такие красивые, ещё лучше стали. Стемерка. Эй-эй-эй, гости дорогие, самоварских белостонок приглашаем в нашу избу отведать национальное угощение! Ческыт мед кошкоз! Приятного аппетита! Давай! Проходите! Георгий, там вот.